Жаңа машинаны алайық кан. Так, келдік ал. Опа, чё за машиналар мында? Так, ух, BMW. M4 дейт. Ух, еба, анауын деген. Анауын деген үш тюнинг талып дайын тұрған машина мына. Ай-бай-ай, чё за зверь нау деген, а? Деген зверлер мында жиналып қойған ай боя ай. Так, короче, онда бүгін деген новый машина аламыз. Опа, бүгін уақыт аз қалды, 10 ба 12 сағаттай қалды, білгер керек. Lamborghini, вау, тоже дерзкий машина екен. Так, жер айткен екен, мәні алды слишком ұзын ғой. Так, Lamborghini мында Nissan GTR, ух, еба, GTR ғой қойғансыңдар ма? Базап жоқ. Так, GTR var ki, nanda işe rulü oğun jahtı mı? Eba, kays. Al, oturup kubik ki, anı. Mesağın, keremet, keremet. Uğ, naştı, birden aşılat ki. Так, опа. Кан, ух, мәссаған, мына сар BMW-ң деген енді. Агой, оны звер көрінеді ке, на M4 үшін, мына сар BMW-ң деген. Айуан ғой мынауың деген, мәссаған, нан алатын сияқтын, чөтші. Кан, отырып кірейік. Так. Вау, базар жоқ кен. Мынау не кнопка нәрсетегі? Кен, оп. Мәссағанан үсті ашылады еще. Базар жоқ, мынау үсті ашылады кен. Базар жоқ, базар жоқ. Қайттан жауап қойық. Жарайды ме, қайсысын алсам болады кен. Короче, хей, бәріңізге достар. Сіздермен бірге мен дейлін қалайсыңдар достар. Короче, достар. Бүгін мен ана бай мен бомждың өмірін жалғастырамыз. Бүгін менде 10-да 12 сағаттай қалды достар. Мен Даканса пайдаланып үлгерім керек. Бұл уақытты көріп тұрғандарымда мен жаңа машина сатып алуға келдім өзіме. Так, достар, короче деген бүгін короче деген любой затты мен ала аламын, даже қазір көріп тұрсаң бірақ ақшам тұр, оны сол толтырып бәрін алып аламын. Так что естіңізден аямау керек тұрса ақшаны. Так, мына енді мынау чөті ұнамай тұр достар, мына іші темір тепсек пе бүтір екен, артында не мынау вообще. Так, жарайды, бұл маған ұнап тұрған жоқ. Мыналарында цветте біртүрлі, еще мынау түсіп кеткен ба сиденьесіне. Алдында затты көре алмайсың. GTA мен вообще қызықпаймын, японец емеспін ғой. Так, жарайды. Онда да сарбайын бі өте қатынып үсті ашылып жалады, өзі сос қона витті қарайын айуан взгляд. Так, жарайды, осын аламын да пофиг, машина талдамайым. Так, ассалаумалейкум, бауырым, короче, мен ана өзіме сарбайын бін алатын болдым. Бағасы қанша тұрады, айтып жіберсең. Сәлеметсіз бе, бұл сарбайын бінің бағасы 41 миллион теңге. 41 миллион? Жарайды, алдым. Не апар ғой, қазір 41 миллион ба? Жарайды, қазір деген мен саған берейін қазір. Так, вот осы жетіп қалар енді саған. Сдачи не надо, короче. Так, маған тек кілтін берсең жетеді, сдачисыз керек емес, ал осы болар ал. Доллармен беріп жатырмын өзім, санап аласыңдар. Ойбай, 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 мә, мә, мә. Так, вообщем, мен ақшаңды ала ғой. Так, жарайды, әке маған кілтті бер. Так, хоп, ап, все, болды, рахмет. Так, все. Я рахмет, давай. Так, опа, достар, короче, өзіме жаңа машина алған болатын, сары BMW, достар. Бүгін мен деген ақшамды по полной құртуым керек, алған затыма сары BMW. Қазір мынаны шығарып алайын, достар. Айтпақшы, далаға шығарып берсеңдер. Уф, базары нөл, базары зиро, анау деген. Қайсыз кәнікі алғашқы рет ашып көрейік кән. Опа, мәссаған. Мә, достар, ал құтты болсын, короче. Так, новый BMW. Опа, қазір айдап көрейік алдыған. Ох, еман, үстін ашық қойын ба? Үстін ашық қойық, кәні кеттік ал. Нөне, қазақтар айдайтын машина емес қой деп ба? Так, кеттік ал, жолға шығайық онда. Так, кәні көрейік. Мә, саған, мә, өші, плавын, оны кайф. Мә, жаңа машина, қазір дебас жаңа машина отқанда бір күшті уатшы. Уақ, достар, зың бар бұнда, новый машина. Кәнікей бейтпір қалан айналып шығайық.
Короче, бүгін ақшаны по полной салу керек, достар. Бүгін менде планда, достар. Короче, Америкаға бару, достар. Америкаға бару. Так, короче, достар, аэропортқа барам. И, достар, билет алып Америкаға басатын боламыз, достар. Короче, деген. Мен енді мына сары BMW-м қалып кетейін деп тұр, достар. Ала сала. Жарайды, достар, ештеңе етпес. Америкадан қайтып келіп айдайтын боламын бұл BMW-мды енді, достар. Дәл қазір кетіп қалатын деп бір билет іздейінші, достар. Короче, осы жерге қояйын машинаны. Так, крышасын жабамыз. И так, мынаны кілттеп. Опа, все, достар, тұрайсың BMW. Кан, достар, қазір мен онда кеттік. Америкаға билет аламыз. Так, достар, короче, мінекей мен ішіндемін аэропорттың, мінекей өзіме билет алған болатын, мінекей талон тұр қолымда. Қазір бір сағаттан кейін келетін самолет, достар, давай туында. Бір жерге отыра тұрайық, достар, мына жақта. Опа, мен ашты кафешкасы бар екен, осында отырып күтейік, достар. Так, ал көреміз, бұйыртса қазір осам сол жаққа барған соң. Так, нағаштарым бәрін сындырып, өзіме хотя бы домик жасап алуым керек еді. Так, опа, о, все. Так. Сауға қайту керек еді, нағаштарды проходка үйіме кішкене сұмдық анамнан жұсап, заттарын салып. Ох, үйіме кәп барып, осын бәрін жинап, ағаштарды алып алмайын ба, е? Так, все, опа, ағаштарыны зат қылулайды, опа, мән, мен дейтін. Так, 40 пешке жасауым керек қой, емайо. Еба, менде суын тоқ бар, мәмен үйім керемет болатын болды ғой, мә, хотя бы нормаль. Түй, қашан бір байып кетсем екен, тек бұмыш бола беріп шашып кеттім. Так, жетелдер, маған ақша беріңдер, сәл-сәл, емайо. Қысылып жатырмын, ақшам кішкене таусылып жатыр еді. Кішкене тамақ алып алайын, сосын қайтарым ақшаларын. Бір хотя бы жұмыс бар ма істейтін? Мен хотя бы жұмыс істеп болсын, ақша табайын. Ауылда ешқандай жұмыс жоқ. Мына грядка істесем де ана жетел қадап кетті мені. Достар, осымен манадан бері мына жақта жүрмін. Вообще, мына жақтың видеона кіріп кеттім, достар, запис қосуды ұмытып кеттім. Ойбайына күннің түсіп тұрсың, қараң. Короче, мен шейдер қосып қойыппын, достар, мен Америкада жүрмін, достар, Лос-Анджелес деген қаладамын. Вообще, достар, мына жақ деген керемет атмосфера, бәрі, достар, өте керемет, маған қатты ұнап жатыр. Бірақ қалалар зың екен біздің Modern City-ге қарағанда, достар, осылар деген вообще офигенно, достар. Қазір мен сіздерге пока өзім қаяққа барамын білмей жүрмін, достар. Қазір бір қаланың отыр. Короче, бір осындай жақтарда жүрмін. Мінекей мына жолда вообще зың әдемі екен, достар. Қараңшы мына жердегі видті, мына жерде мынандай үйлер бар екен. Айтпақшы, достар, маған үй сатып алу керек еді осы жақтан ше. Бүгінгі видеода үй сатып алатын боламыз, достар. Обязательно үй сатып аламыз. Мына жерде мынандай коттедждер бар екен, достар, көріп тұрғандарыңдай. Так, мына жақтарда не зат, мына жақтарда арғы дым жоқ сияқты да. Мына домдарды қараңызшы, мәссаған. Мәссаған, достар, мына жерді қараңыз. Мына жер қандай әдемі, достар, мына астындағы суды қараңыз. Мына үйлерді қараңыз, мына үйлерді, достар. Вообще офигенно, мына үйлер деген. Мына суда мә, прям күшті болды. Вау, мына жақта да, достар, толған коттедждер. Так, базар жоқ, достар. Ладно, достар, бірігіп шығайын ба суға, а? Так, жарайды. Ух, достар, видті көрінде ма? Мәссаған, не деген әдемі. Мә, достар, жарайды, кеттік шығайық. Көріп тұрғандарындай заправка, арттарында үйлер тұр оның. Ойбай-ай, мына домдарды қараңызшы. Мә, айта алмадым мына домдарды. Мына жерде ұзын мост. Мә, достар, вообще базар жоқ па? Мен просто айтар сөзім жоқ, мына GTA-дағы жерлер ғой, мына Лос-Анджелестің, достар, GTA-дағы. Так, бірақ сәл өзге білген, достар, новый версиясына. Так, тоқта, астта машиндап жүр ме? Машиндарды көріп тұрмын, тұрған қараң, артта. Астта да офига машин жүр ғой, ебі, мынаны қараң, мына жолда да машин толып тұр. Так, астта көп екен, достар, жүрген машиналар. Мында бір мынандай не зат, мынау маяк па, достар, бірдеңе. Так, кетті, достар, мә, ебі, достар, мынаны қараң, олимпиада. Олимпиаданың орны ғой,
Достар, мында мынандай мектептер бар екен, мына жақта мынандай стадиондары, вообще керемет достар, мына қарын. Футбол ойнайтын жері, мынандай сыртта отыратын жерлер бар екен достар, мынауын зат. Мына жақта нелер бар екен, ғана мына жақта да отыратын жерлер. Асхана достар, мынау тип асхана. Так, мектептің өзіне кіріп көрейік достар, базар жоқ. Америка ғой енді достар, мектептерінің ішінде шкафтар болады, өздерінің әрбір оқушының достар шкафтар болады. Кинодағындай ғой жақта, мә мына жақта класстар достар, вообщем осындай мектеп. Енді маған мектепке кіруге болмайды, по сути кеттім десем шығып кетейін. Жарайды, кетті, ұшып жүріп қарай берейікші достар ше. Так, вообще так, тағы не бар екен достар? Мына жақта мен үлкен коттедж үй таппай жүрмін, өзім сатып алатын сап. И ана лос анджелестің центрін таппай жатырмын сап. Сол центрі қай жақта екен? Емае, бұл қала достар өте үлкен, сондықтан табу қиын бұл жақта бірдеңені. Мәссаған фант. Так, мына шошқан иттерін кімдікі дейтін жезелдерікі болса да, ай осылармен қорық дүние тұрайын. Опа, бергеле. Опа, так, мәссаған все. Опа, сегіз. Тек тап. Так, мына грядканы жинағаным үшін маған бүгіндікке қанша теңге береді екен? Бір 2-3 теңге болсын берсе болар еді. Емае, так, опа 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 опа. Так, қарным ашып барады. Мына алмадан басқа жоқ, мына кішкене картошканы жей салайын ба? Так, ой, бір байлар сияқты өмір сүрсем ғой. Достар, мен короче дәл центрдамын қаланың. Мынаны қарайықшы, мәссаған мынаны қарай, мына колесо обозрения мына жақта. Вообщем GTA-са достар, олдтар ғана біледі мен қай жақта екенімді. GTA-са ойнағандар достар, мына зданиені кім біледі? Нағыз тот самый парашюттан секіретін достар, ең лос анджелестегі ұзын здание достар. Мәссаған мен дәл қазір соның қасындамын достар. Ебана жақта автобустарын қараңызшы, базар жоқ. Мына жақта просто деген сол сенбейтін, мен мына жақта жүргенімді өзім. Дәл сол здание достар, ең ұзын, мына ішінде заттар да бар ма еще кәні. Мына достар, мына қал базар жоқ, деталь жатсыз бәріне дейін істелінген ғой достар. Мә достар, керемет керемет. Мен қай жақта, мә шынымен достар, осы жерде жүрмін. Бұны кезінде тек GTA-да ойнағанмын достар. Мына ең ұзын зданияның қасында жүрмін короче деген. Так, мына жақта мына көк зданияның алдын бәрін білемін мен достар, GTA-са ойнағанда көргенмін достар. Бұл жақта достар ана CJ-дің тұратын үйінің орны бар ма екен достар? Мынаны қараң, дәл тоқсанмын достар, олимпиада мен жатады ана зат болатын, гонкілер болатын жер емес пе мынау деген? Дәл өзі сияқты менің ойымша. Ол емес па достар, мынаның ішінде андай гонка болатын еді ғой. Так, не дейді, Маттополис арена дейді достар, бірдеңе арена короче. Иә, осының ішінде. Иә достар, мынау сол ғой, дәл өзі. Так, жарайды, шығып кетейік достар, кеттік. Дәл өзі мынау деген. Так, кеттік достар, дальше қарай береміз қаланы. Достар, мен деген Голливудқа келдім. Голливуд деген тауда жазым, мә күн батып жатыр, мына закатты қараңдар шайды. Мен ұялуға келдім достар, өзімен аяқтан короче қандай ұялатынын білмеймін. Наи қалай достар, мына іштерімде дым жоқ екен достар. Осы жақтардан бір қазір өзіме ұялатын бар. Мә ана күн батты достар, күн батты, аңғараң қалай батып жатқанын қараңызшы. Мына жақта, иә достар, мен уже үйді алып қойдым уже таң атты. Мына жақта мынандай керемет үйлер көп достар, мына қараң, мынандай коттедждер, әні андай үйлер достар, вообще мына жақта дофига көріп тұрсыңдар. Вообщем мен одан да жесткий таптым сап. Әне ана үйде әдемі екен, не сонда алсам болады достар. Любойын ала аламын мен мына жердегі. Мынаның бәрі достар жарайды, ол фигня достар. Бассейнда мынаны қараңызшы, мен алған үй өзі жалғыз короче шетте тұрған үй. Мына жақта да тағы біреуі бар достар, осыны аламын ба деген, бірақ ұнамады достар. Мына жақта тағы көп заттар бар достар, ана үстте үйлер бар, андай андай көріп тұрғандар. Енді бұл бірақ президенттің үйі дей ма сондай достар. Қараңыз, мен сіздерге қазір президенттің үйін көрсетейін. Мына жақта қалың ормандар, тау па достар. Мынаны қараңыз, президенттің үйін да тау, ең таудың үстінде мынандай керемет қылып істелінген достар. Дәл таудың үстіндегі ортасында достар, ал менікі соның шетінде достар. Кәдімгі мен сіздерге қазір үйімді көрсетіп кететін болам.